Family, anjani amaphupha wakho lately? Ndasekhaya kha ungicacisele anjani amaphupha wakho lately? Uyayazi na into bana amaphupha akhombisa istage, i-timeline osowukuyo or i-season osowukuyo la past, present, future exister simultaneously in your life. Dreams will show you uba ukweyiphi na kwezi zintathu izinto. But what I love lately, even with people that I've consulted, amaphupha aqalile ukubhenca what has been done to you, what has been happening in your life, or between kukho abantu abangaphumiyo at all emaphupheni wakho caba yey bekusokolisa all your life and when you were unaware. Aba bantu abasuka emaphupheni wakho like yonke into eyenzayo bahle nje bakhona, bayafika bahle nje bakhona kula maphupha wakho. Nawe uyazibuza ukuthi hayi man, ngabantu abatheni aba bahle nje bakhona ngoku lately kodwa bungabaphuphi all along? Kutheni ngoba bahle nje bakhona emaphupheni yami? Anditsho ngokuboniswa what has happened to you. Yakhumbula nditshilo kuwe, you are being shown what has happened to you, what was done to you, and uboniswa uba ngobani, ubuso babantu ngoba uthe tha emehlweni wethu uyabona ukuthi kwenzakalani na. Okay, namhlanje ke ngoku ndizokubuza ke ngokuba awakho amaphupha kwenzeka ntoni. Mamela ke mntasekhaya ngalombuzo. Andifuni ufike ubhala iphupha lakho ndiphuphe izolo kwenza ndifuna uthi ndiyalwa emaphupheni. Yabona ucomment uthi I'm in fighting mode, I'm in receiving mode, into zami ziyathathwa. Ubhale kanjalo nje, ungathi iphupha lami ndathi ndaphupha into ethile ndathini. Ndifuna ubeke nje code, ungangxami ngolithi paha, because kukho mistake eniyenzayo. Niyathanda ubhala ngamaphupha wenu apha and kukho abantu abasijongileyo apha bethunana. There are many monitoring spirits kwi social media and siyathanda ukuzifaka kwi trap yazo. Andoyiki into mos mna andikhathalelanga uba umntu ndingayithetha into yami, into akuphoza kho mntu ezondenza nto, ke umntu nogqiba nani ndiyanithemba ukuthi ninjalo. But it's important that sometimes ke sibabethe ngesurprise abantu ke umuntu angakwazeli that much. So ndiyanicela sanuwabhala amaphupha wenu, just say ndikwephi ni ilanti ukwesiphi state, past, present, future, sesiphi istage esivelayo ngoku emaphupheni wakho lately, what is happening, so that sikhe nami ndithi vadla nje ndiniphe nje sinye iscope esizayo kulo August ngalamaphupha. Lately on my own dreams, hey bethunani, mninzi umuntu ebendimthembile ndimbonayo emaphupheni wami owenza abantu bafika bazozela unothanda ebomini bami. There are houses that I used to grow up in. Ezi zinto zethu abazali bami bayoshiya ezifemelini bethunani. Ungxiba kaxaki iqhala pha uzulumke nawe ubunabantwana. Yabona lento yovisitor i-holidays nentontoni. Most of the things kwabanye abantu zenzeka physically, mhlawumbe umntana ahlukunyezwe, but ebantwaneni abanesibane zenzeka spiritually, which is what I've witnessed in my own life. Into endizibona emaphupheni wami ezenzekileyo, where I have to take igift zami. Igift emaphupheni zithi gqizi ngumntana omncinci jonga baninzi abantwana enami ndibaqutha ebantwini igift zami. I'm sure nawo lo maphupho uba uphupha ngathi ufunqula umntana uyobathatha. Ndiqutha abantwana, I'm taking and abantwana ephupheni, it's a gift. Hayi yabona ukhona lo nde undenze ndade ndalila ndiyomkhupha emgqomeni, like namthatha namkhupha emgqomeni ndamvuthulula caba hey bekusithiwa soza phinde ayibambe le igift. So today I want you to tell me, are you in the past, are you in the present, are you in the future in your dreams bethunani? I also wanted to say to you, there's a lot of haters that are coming through kule profile yakhula ngoku. Ndicela ningaba entertain. I don't entertain mna abantu abarude. Don't comment on their comments. Thuluthi cwa kungabahoyi. We're not going to give them attention. Apha kule family siyaphambili thina and everything that we're learning here.
we see, whether silena in a rude way or in a calm way, niyandazi ba why am I doing things. So don't comment because izinto zabantu abathetha ngento ezi-rude apha. There's just someone that just wrote something scary on one of my posts, but I'm very calm now, and I'm never gonna tag people like that because I know they are hungry for fame and abazuyifumana apha kum. Iyasetyenzelwa le nto. Family, everything is working out for me. Apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya, apho ndiphila khona kukhokhela ukhanya. Peace out family, love and light. Umuntu wethu nanku engxola apha phandle. Peace out, ma. Itsho. Peace out, ma.